Mwenayo, lundi ndi nabasimire khu Jabi Live YouTube channel, nywe ba subscribinga, mwanyala lukali khubanga mwirindirekho, ate nanywe ba commentinga, ba sharinga, mwanyala lukali. Iwe nga oshiri khusubscribinga, subscribinga, khubera khuchendera atwera, ate nga wasubscribingire, okhibirira khumina khadekho, urio bana khunotifyinga, bana khubolera nga khwarere eshindu oba nga khwatsire live, ano khu Jabi Live. Nono esi wikira lumasaba, khwakachula lumasaba khu bindu byenjawulo, politics, culture, entertainment, ne khufura nga biambagana ni Africa oba bumasaba. Bandu banji mwetsere mu inbox wo muri, "Jabi, kanikhakho Luganda ne Lusungu." Ne ta, balebe. Munanziakhira nenza khwomera mu lumasaba. Ndukana nabi, ate nibo bandu besi ndi khukanikha nabo bamasaba. Mbona khwashinanga ni khandi lulimi lundi ta. Lunakhu lwe shalero, ilomo sinetsere nayo, niyo ilomo ye shiwano shesi omundu asalikhana nasho. Abandu bafura nga wakanikhire khu shiwano, gift or talent, mumuhanga nashilanga. Omundu shiwano shesi asalikhana nasho. Nga khwakanikhire khu shiwano, abandu bafura batima khu shinywele elala, khukhwimba, batima khu khusamba khafundo, kumupira, batima khukhwinyaya tsifilimu ni khushina. Shiwano bashakamisawo. Ne biwano swa busa mushibalamu. Waliwo omundu uli ni shiwano mubusawu, nga omusawu ali ni shiwano mubujanjabi, nga omulebe utsayo ori wawonere khale. Esho shiwano. Waliwo shiwano nga omundu khubala, nga niye shiwano shewe khubala ayitaga ni calculator ta. Esho nasho shiwano. Abawo omundu uli ni shiwano mukhusomesa. Anyala ba nga wakhusoma ni busomesa ta, nenga asomesa. Esho nasho shiwano. Mubawo murio, mukanikha ashi, ukundi anyonyola ye mubitegeera, nomulebe yetsa wabanyonyola bulayi, mutsa khwamawo nga buli mundu wategeerere omundu shesi aba ali khusomesa. Esho niyo nasho shiwano. Khwaba ni shiwano sha engineering. Nga omulebe ipakula muwaya ari, ipakula mushindu ari, shamamo. Oba wasoma, oba wakhushisoma ta. Eyo naye gift, shiwano osho. Ne bafura shiwano khushilimitinga khumashino, khukhwimba, kumupira, talent. Buli shindu mushibalamu, shikholekha mushibalamu, shiwano. Omusali mutwela andebela ari, "Michael, khusoma khwa bulijo khu nursery to university, nomundu khutsa mushiwano shewe, khukhola bie shiwano shewe, which one is better?" Namuloma ndi, khusoma khwe mushibina akhu khulayi. Nese nambasa ndi khali buli mundu asomele kumusomo kuwambagana ni shiwano shewe. Nga omwana asamba kumupira, embona khwashina omusomesa history, omusomesa agriculture, khwashina omusomesa chemistry, nga ali ni shiwano she khusamba kumupira. Omwana yatsa asome kumupira, nga Bebe Cool nakhola omwana wewe, wamwira wasoma kumupira, era bona ari inyayira nili inambo, bona afukhile ensonga bali mutali khumukanikhakho. Formal education iye biwano eliyo. Khuli ni badoctor mu music, omundu ali ni doctorate mu music, wamusoma. So, khukhwilamo shirebo sha mayi iyo, umwana asome kumusomo kwesi alimo ni strength. Nga ali ni shiwano she busomesa, asome busomesa. Nga ali ni shiwano sha music, mulekhe atse asome music ate musupporting. Nga ali ni shiwano sha engineering, mulekhe atse asome engineering. Ali ni shiwano she khukanikha bukanikhi. Kumusomari kwayetsa buli andu, mbao shiwano mushibalamu shikhali ni kumusomo professionally ta. Ne bibindu bari lwekhuba awewe, mayi weye muli basome, woli omusomesa, kuka wabo, papa wabo omusomesa, soli khukana nomwitsukhulu, umwana wowo naye abe omusomesa. Mwira khusikhira, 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 mayi muli baloya khuluno, family yewe yosi, ukana mwesi mube baloya. Chila obone omwana asoma, shishowo wakhurera atayi, watsa wakhola ebyewe, lwekhuba bwaloya abu bwali niyo wabukana ta, wabukana. Mayi weye bwa doctor abu, abukana ta, we niyo wabukana. Ti omundu wasoma ebindu bindi, nali khukhola bindi. Lwekhuba, shila shesi asoma, ekali niye sikamani kewe kali tawe. So, nga omundu wasomele, womusali uli khumbona shalelo shi, nga omwana wowo wamufukilisa asome shishindu shesi alimo ni strength, unasevinga silingi, unasevinga time. Ate ni mungo nabo waletelemo esangalo, lwekhuba buli mundu mungo ali khukhola shesi akana, shesi anyumilwa khukhola. Khurule kumulembe kula, ate bashafe besi ubona bakhuletere system iye khusoma yi, nibewabe bishukhamo. Chila obona iwawe mu nursery, bali ni science class, bali ni music class, mu nursery level. Abana babazula awo, bari omwana yana bashi, omwana yana bashi. Nefwe eno, ndifwe niyo khwizula khuli mu university, uli mu senior 4, wo senior 6, my combination ili iri nineri. Nga khwakhula khale, chila obona abandu bandi baloma bari busimu bwesi khurambisa abu, bari abana bali khwingira university niyo babukhola. Khwireba ari ne professor akhola shi? Nishosho. Shiwanona nikhabuna nikhi, inashilosela khushikanikhakho, inabarira nibo balebe ba managinga talent, khushikanikhe khulwekhuba, se nambasa nti eyi niyo turning point iya Africa. Turning point iyo mwana wowo, ninawe wamwene khulia khuwastinga 16 years and more khusoma things you'll never use. Khusoma history, European history, uli khusoma simanyi yo nanu. For what? Cockroach, for what? Khwashino wamba babandu bali ni biwano byenjawulo, wabara mu class indwela, khusoma things they are not interested in. Se nasoma tsinayu science, bantsirira mu science, nafa ni science. I don't know why. So, nishosho balebe, wo musala uli khurekeresa sayi, uli khumbona sayi, funa omwana wowo, muwe embuka, umwimenyerese, ali khukana shina, kanikha ninaye, akana khusoma shi. Umuwulirize bulayi, ukhaforcinga omwana khusoma eshindu shesi akhakana ta, nabuli khuwastinga silingi ni time. Kuka Masaba ababitekho, chimilimo chie chimikhono chenyu chichende bulayi, chigasewe mungo mwowo ni shikuka showo shositana ni Masabaland. Ng'ambuya mbabolela ndi rambila yositana esukana ne silingi utsikobose wombekhe engo. Woshili khusubscribinga, subscribinga, ate ohitinge the bell, khadekho, banakhwa notification on when we upload, oba nga khwetsele live. Kuka Masaba abitekho, mube balayi, nishosho.